Tateubiet i rumoh, tateubiet i rumoh. Kita kan niatnya untuk menuntut akan ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Teuniat beuet. Tateubiet nyan mi meutuah, kita melewati daripada pekarangan umum, pemakaman umum, pemakaman. Artinya, tempat kuburan umum. Talewat. Teuniat jak keunoe talewat sagai keunareut. Allah geupeurintahkan kepada malaikat, "Hentikan azab." Kok hayeue nyoe? Nyan ngon nyan mantong ilée, bék ilée ngon peulaén. Bék ilée ngon trok tanyoe keunoe bak teumpat beuet, nanti akan ada tambahan akan ilmu, ya, perbendaharaan akan ilmu geutanyoe itu diperluas oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pengetahuan kita nyang geupeuluah lé Allah. Nyoe baru tateubiet mi meutuah. Coba bayangkan hikmah daripada ilmu. Nyan tateubiet, bahkan meunyoe hana lewat dari tempat kuburan umum, taseutôt mi. Taseutôt, itu kan ada saudara kita di pemakaman umum. Na syedara teuh, na keluarga teuh. Biarkanlah mereka merasakan akan geucabot azab lé Allah. Agar mereka bisa hidup dengan tenang di alam barzakh. Taseutôt pemakaman umum, talewat keunareut. Watée talewat nyan neukheun lé Allah, "Hai malaikat, hentikan azab." "Gét, ya Allah." Karena sifat kerja malaikat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Apabila diperintahkan Allah, dikerjakan, tidak diperintahkan, ka hana kerja. Nyan malaikat. Maka geuhentikan azab bak watée nyan. Penghuni-penghuni alam barzakh bak watée nyan bertanya-tanya, "Ada apa ini? Ha, peue teuma lé? Peue jih tanyoe hana geuteupeuet lé? Ikei tanyoe keuneulheueh keunong roh, karab duroh igoe-igoe." Nyan tetapi keudroe inan di alam barzakh. Watée Allah geuhentikan azab, itu bukan satu hari, Ummi. Kon siat, kon siuroe geuhentikan. Malaikat bertanya kepada Allah, "Ya Allah, berapa lama kami harus menghentikan penyiksaan atau memberi azab kepada mereka?" Allah menjawab, "Hentikan azab selama 40 hari, 40 malam." 40 uroe, 40 malam geuyue theun azab lé Allah. Coba bayangkan meunyoe tiep-tiep minggu talewat. Tiep minggu nyoe talewat. Kheun lé malaikat. Tiep-tiep uroe lewat jih keunareut hana buet lé nyoe. Nyoe hanjeuet tateupeue-teupeue lé kiban cara nyoe. Hai kiban tapeugah mai tanyoe pih hanjeuet melangkahi daripada ketentuan Allah. Meunyoe ka geupeugah lé Allah lagée, ka lagée peue tam dor mai tanyoe. Kèe-kèe keunan, kèe donya keuh lé ku jih, pupreh-preh, pupreh-preh keuneuk gilhôi tu. Hai lewat-lewat awak nyoe cit meunan, Ummi. Ha, peulom na syedara-syedara tanyoe nyang peureté agen-agen sabu, awak peubloe-peubloe chip lam gampông, rupanya ka bah kiri ka maté uroe nyoe kan. Ha, talewat-lewat lah tabantu awak nyan. Ha, na syedara-syedara teukadang nyan. Lewat-lewat keunareut, peulaén teuk hai na piôh azeueb bacut. 40 uroe, 40 malam sigoe talewat. Coba bayangkan kalau seminggu sigoe mantong talewat. Ya kan? Secara logika, hana lé tu. Nyang ban keistimewaan dalam jak meununtut ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Itu digambarkan lam kitab. Watée geupeugah lagée nyan, dak meujeuet tiep-tiep uroe kita punya niat untuk, apa kheun, mencari akan majelis-majelis ilmu. Hikmah luar biasa geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan apabila dalam perjalanan tiba-tiba geutanyoe abéh umu, nyan meurumpok pahala syahid geutanyoe luar biasa. Syahid akhirat meurumpok. Luar biasa. Maka meunyoe meutuwah, bék pernah bosan geutanyoe dalam menuntut ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Cintailah alim ulama. Yang ketiga, geutanyoe hana galak lé keu alim ulama, nyoe musibah paleng rayeuk ialah yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Maka apabila geutanyoe keuneuk maté teuh, nyoe akan geucabot iman lé Allah, geutanyoe akan maté kafé, naudzubillah. Nyan watée tahina ulama. Mai peugah lé awak nyoe meunoe, peugah lé awak nyoe. Man, meunyoe nyoe ulama, nam deh watée taseuek-seuek bak geutanyoe, meuceurikét di abah teuh. Ikei ka hék goe ku seuek-seuek, hana goe ceurikét-ceurikét abah. Yahudi droe ikheun keu Nabi Muhammad, hana jiceurikét, berarti hana jadeh jih keu Nabi Muhammad. Jih na masa tanyan, tacaci ubé, tacaci ju ureuëng chik lôn. Neukalon ancaman neupeugah lé Rasulullah, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Tacaci ulama, hana galak keu ulama, taplueng dari ulama, watée keuneuk maté, geucabot iman, maté kafé, naudzubillah. Boh keupeue maté, keupeue udeb, keupeue udeb, keupeue maté, meunyoe iman tan tawoe bak Allah. Karena ketentuan geutanyoe mengharap syurganya Allah, itu beuna iman. Modal geutanyoe iman, aneuk gunci syurga dua aneuk, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Berpisah daripada salah satu kedua nyoe, nyoe masalah. Han meuteumé kalon lé syeuruga, Teungku meutuah. Khalidina fiha atau hum fiha khalidun, lam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Keuturonan-keuturonan ureuëng Aceh nyoe ureuëng jroh-jroh. Beuhana seumbahyang jeuet, beuhana ibadat sekalipun keudeh. Ateueh nama icaci ulama, jangan terima. Ateueh nama yak seurang dayah, bék teurimong. Ateueh nama ipeugét onar di Aceh, mari sama-sama kita bangkit untuk kita perangi mereka. Bék ipike hana lé nilai-nilai perjuangan yang tertanam dalam tubuh bangsa Aceh. Na, ureuëng tanyoe mantong geutem berjuang. Teuma panglima hana meusoe lé. Hana soe yub komando lé, yo. Ha? Bai uteuen-uteuen ka bai peugét jalan tol ureuëng nyoe. Hana pat musöm lé. Ban tamusöm di sampéng bak peulincet nyoe, beudé nyoe. Watée tema, tetapi masih ada dalam tubuh bangsa Aceh, yaitu darah-darah pejuang. Geutanyoe memang kon untuk nyang muprang lom ukeue nyoe, bék lé tamuprang cit dak jeuet, habéh maté bangsa teuh lom ukeue nyoe. Nyoe manök jeuet lé beuleu-leu, generasi geutanyoe cit beujai inoe i Aceh, tameulakée bak Allah tanyoe beukondusif, beuteuntram, beuaman, beujiôh daripada keumaksiatan dan keumungkaran, nyang daripada hana atra nyan, Allah akan geucucurkan nikmat nyang beutubi-tubi keunoe lam nanggroe Aceh. Nyoe geutanyoe dalam udeb nyoe, meunyoe takalon keulakuan sidroe-droe ureuëng, jangan sampai langsung tapasoe lam hati untuk kita cerna. Tapeugét khanduri maulid karena cinta keu Nabi. Nabi neuajarkan kepada geutanyoe, bersihkan hati kepada saudara-saudara kamu sekalian. Bék brok hati keu ngon. Bék takalon po jih sang meunoe bak geutanyoe. Kan diajarkan, "Oh, ilôn hana galak keu kak nyan." Neujak beutron nyang tanyong, "Kak, ilôn hana galak lôn keu droeneuh." Peue seubab hana galak keu droeneuh? Keu droeneuh watée neumeungui peunampilan neuh agak-agak jih bacut, lé meutante-tante bacut, hana galak lôn. Geukheun lé kak nyan, "Man peue urusan droeneuh, kulakée péng bak droeneuh." Kumeungui keudroe kulakée péng bak lakoe dumpeue ata droe, peue urusan man droeneuh. Nyoe atra nyoe mi, tanyoe sabe-sabe inong, leubeh-leubeh tanyoe inong. Nyoe na ureuëng inong watée geumeungui, gobnyan harapan beuhi lagée peurumoh gob. Ikheun keuhek teuh meunan kan? Watée teuneuk jak khauri, keubeutulan rumoh khauri lewat rumoh geutanyoe umpamanya, lewat rumoh geutanyoe. Tanyoe bak tualet nyan, paih binéh jalan. Jadi watée tameungui, geulewat teuk peurumoh keuchik. Tapi kon peurumoh keuchik inoe, nanti ka salah lom nyan. Hai, peurumoh keuchik kan na péng. Ya, gitu kan pejabat. Pejabat pemerintahan tingkat gampông, itu bapak keuchik. Atau tuha peuet, tuha lapan, na péng ureuëng nyan. Geujok keu peurumoh, geubloe lik-lik meuhai. Itu nyang teungoh tacét-cét bibi lam kamba, geulewat peurumoh keuchik. Lagée nyan tacét. Nyan hana pun neutés cét. Sampai seupôt jih neucét hai tem hi. Seubab meunyoe hi pih meumasalah. Meunyoe teukidi droeneuh watée neucét-cét, abéh hi peurumoh keuchik. Nyan teuh bak khauri neuk soe neuhôi bu keuchik kana dua boh. Nyang ka meurusan nyan. Maka jih ureuëng inong geumeungui lagée na droeneuh mantong. Oh, itanyoe beutari lagée kak jih, itu tidak mungkin. Itanyoe tari lagée droe. Karena dasar ureuëng tari adak hana geumeungui tari cit. Meunyoe tanyoe dasar hi tangen, adak dumban tacét teutap hi tangen. Nyang meunan jih mantong, hana payah tapaksa keuheundak jih, "Oi, lôn beulagée," bék meunan. Lagée droe teuh mantong, kadar kita berhias, bék bosan suami, nyang diajarkan lé Rasulullah. Imam Malik, Malik bin Anas, Anas bin Malik, itu pernah bekerja dalam keluarganya Rasulullah lebih kurang 11 thon. Ha? 11 thon lam rumoh tangga Rasulullah, beliau sabe neukalon keulakuan Rasulullah. Rasulullah meunoe ngon peurumoh. Geudidik aneuëk Rasulullah luar biasa, mim tuan. Hana pernah neuteut aneuëk. Suara kasar itu tidak pernah keluar dari bibir mulia. Peurumoh meunan cit. Ya, karena dasar kita seorang suami, ketika kita beri nasihat kepada istri, itu bék dengan suara kasar. Kon lagée nyan nyang diajarkan oleh Rasulullah. Karena apabila geutanyoe sering kasar, aneuëk geutanyoe ikalon. Nyan aneuëk miet nyang binoe-binoe brok ulée, ya. Geutanyoe bék tapike hana jiteupeue-teupeue aneuëk miet nyan. Ha, leubeh-leubeh kita ureuëng inong. Karena watée tateubiet bak mon, ngieng ngon ureuëng. Watée tateubiet bak mon, nyoe keunan peugeuteueng droe. Hai ijanduk, memang kon salah droe, salah ijanduk. Ya kan? Karena jandok hana ipeugét lé awaknyan dari binéh takue sampai u Dewa Tumet. Hana jandok pih na. Paléng-paléng jandok leumo meunyoe na. Berarti jandok jih memang meu'ah, meu'ah mi, nanti bèk neupeugah lôn hana sopan, nyang ôt noe sagai jandok, nyang keu ôt noe. Adak dum hayeue tapinggang, meunyoe brat tarek u ateueh, gadôh yub, brat peutrôh yub, gadôh ateueh. Serba salah jandok. Nyan watèe neuteubiet dari kama manoe, watèe neupinggang meunan, bèk rot-rot keu aneuk dak jeuet. Nyan aneuk ikalon penampilan nyan, walau tanyoe sebatas keluar dari kamar mandi, tamong dalam kama untuk taneuk salin pakaian. Tapi ikalon nyan, nyang filem-filem nyan nonton aneuk miet. Oh, jeuet meunan mak droe. Walaupun ubé na ubruk ulèe, karena bagah that itangkap nyan lé ulèe aneuk miet nyan. Nyang pulang tateubiet, lheueh jeuem ilèe teuh bèk haba tanyoe 18 tahun ke atas, aneuk miet ciret ipreh jih. Woe, aneuk miet galak that meunan. Awai that meunan. Keunan tateubiet bak mon. Ini diajarkan oleh Rasulullah mi, ya kan, momentum memperingati uroe lahé Nabi. Tapeugah akhlak-akhlak Nabi lam rumoh tangga. Bèk tiep-tiep thôn, tiep-tiep thôn mantong teupuak peurumoh. Peugah peurumoh kèe hana tari, peureulèe tari jok péng lah. Péng beudak tan, péng lip han, beulanja tan. Woe peurumoh beulagèe Syahrini, pat takue. Hana can nyan. Nyoe, teunang, teunang. Nyoe teungoh kubela droeneuh. Satu kubela droeneuh teuma ureueng agam. Ureueng agam salah tanyoe gèt neuk jagong dum teulheueh sineuk-neuk, sineuk-neuk, tatupat-tupat bidang. Hana kompak sagai, kompak ho luwa peugeu. Singoh watèe di uroe akhirat nyan lagèe nyoe. Uroe akhirat na, orang kan ada sebagian dia berlomba-lomba mencari, "Hai, pintu syurga pat lé? Pat pintu syurga, ho tatamong?" Orang kan bergegas mencari titik aman. Nyoe ureueng ka meurumpok titik aman, tamong u dalam mandum. Nyang luwa-luwa peugeu, nyang geupeureuté luwa peugeu syurga mandum singoh nyan. Singoh paléng-paléng keu lé malaikat wakaf kadang-kadang inoe mantong sumak mantong ka bloh keudeh keudeh ka dah. Ni bloh. Nyang meunan ureueng syik tuan berbahagia. Watèe geutanyoe tateubiet bak mon, tanyoe teungoh tameugeutang, basa Aceh, meugeutang. Jangan teuti-ong peugah pih. Watèe tajak meunan, ya kan namanya ureueng inong balok-balok manoe. Ya kan teutap hi glé, hi ureueng lah. Hai meunyoe beungoh tanyoe inan bak dapu, muongo, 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 cok uroe, ngo, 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 seupôt. Na hi ureueng lah. Teutap, karena keu lé ureueng tateubiet bak mon ka, lagèe neuk dara woe iman geude. Walau umu ka 48. Na lakoe geuh rupanya beureuguwoe. Watèe geu-eu ateueh peurumoh geuh, meukeunong sang bak mata geuh. Geuputoe ju lé suami geuh, geucukéh-cukéh droeneuh. Meu'ah, ya, bukan peugah haba kuto. Watèe geucukéh, nyan aneuk miet ka ieu, ya. Kheun teuk lé mai. Alah droeneuh bèk keu aneuk miet. Hana aneuk miet pih teupeue, ya. Peue nyang hana teupeue aneuk miet. Maka jih geupeugah manyak kon ka tapeurunoe kuraja bak aneuk miet nyang keu nyan phon haba. Manyak kon ka ieu jih peugateun-peugateun nan bèk keu aneuk miet, iteupeue jih ireukam mandum nyan. Nyang musibah tanyoe pu, singoh jak peugah bak rumoh sikula jih. Iya droe ku kan, geucukéh-cukéh mak droe ku geuteubiet imon. Rupa jih bak ngon jih pih na ieu atra nyan. Ikheun lom, mak droe ku kon geucukéh-cukéh, ku geuglok watèe dua ku. Ka masalah. Jadi jangan nampakkan sesuatu yang pada mereka memang belum siap, gohlom masa untuk ikalon atra nyan. Itu tolong dijaga akhlak. Peue-peue nyang peureulèe bèk iturot lé aneuk, jangan sering kita luapkan ikeue awaknyan. Baik daripada kata-kata, nyok-nyok bahasa, bahasa, bèk roh bahasa-bahasa kuto nyan. Ijih rekam nyan. Rekaman mantong gleh that, kok peugah itangkap. Ureueng nyoe tapeugah mupép-pép teuh keu lakoe mu, ya. Nyoe teungoh peugah mulod nam pép-pép keu lakoe nyoe. Nah. Geutanyoe taneuk harab pahala bak Allah, beumeurumpok syafaat bak Rasulullah, watèe teungoh tapeugah mulod, keunan taleuet bulèe manok, tapeusing eungkot, ruboh boh iték masin. Jadi teungoh-teungoh peulaku nyan, tangieng keudeh, bu gohlom meukulah. Tiba-tiba i meuseujid atau i meunasah peugah pengumuman. Pengumuman! Nyoe kepada masyarakat nyang ka masak-masak, nyang kira-kira ka jeuet intat, nyan intat laju. Sateuk ka troh jamé. Nyan droeneuh, ya Allah, nyoe dikuah ikèe gohlom masak. Boh iték masin hana soe plah, ipat bu hana soe kulah. Diah awak nyoe pu laak-laak nyang ka meulayi, ka meulayi. Nyai kidai deh hana kuteupue keu sangak jih, keu ka han geuwoe keunoe keu bantu tanyoe. Nyang ka meulayi, hana meurumpok sapeue lé droeneuh. Nyang phon kon ka neumita masalah. Nyan Rasulullah hana galak lagèe nyan. Kiban cit, itanyoe pih suami, bèk tacok can mantong itanyoe. Tacok can, singoh tapeugah khauri mulod, tasi manok. Boh iték meusén kali tatok, singoh tanyoe taduek bak keudè. Ma aneuk miet hék, hék i rumoh. Ladôm ureueng agam bèk tapeugah sabe-sabe tanyan. Hék that ureueng inong i rumoh, bèk neupiké droe mangat that jeuet keu ureueng inong. Bèk dari segi mengurus keluarga secara jamak, bèk meunan. Saboh-saboh mantong tapilah. Apakah dari segi hira aneuk miet atau seumeurah atau saboh profesi cit neucok, han teudong ôk neuh dalam siuroe? Atau meunoe bak saboh watèe neukheun bak ma aneuk miet meunoe. Ho teumai, nyoe uroe nyoe neubi keuseumpatan keu lôn, sabab geupeugah nyang putéh bak dakwah, hék that droeneuh i rumoh. Awak lôn keu hék siku mita nafakah. Nyoe keuneuk buktikan, uroe nyoe droe keuh bèk ka mita nafakah, kawoe bak mak droe keuh ka éh-éh keudeh. Kabi keu lôn aneuk miet sikhan uroe. Nyan poh 12 cot uroe, eunteuk poh 6 seupôt kupulang lom jatah hak asuh. Nyoe keuneuk hira keu lôn. Nyan mi meunyoe neupatéh, meunyoe teukeudi keu lakèe bèk neubi. Neukheun ju bak ayah aneuk miet droeneuh, hana peue ayah, adak hék-hék ku keudroe ku mantong. Pakon? Ureueng agam ureueng han ék theun emosi, han ék geukendalikan emosi. Aneuk miet ingeng-ngeng, ingeng-ngeng, ingeng-ngeng. Tanyoe ka tawoe bak mak teuh, ta-éh-éh siat. Tapiké ayah aneuk miet tanyoe, hana mungken geujak poh nyan aneuk geuh. Han mungken, neusi kubah, neusi kubah sigoe. Watèe kheun lé aneuk miet, "Ayah jajan!" Aja, empat, nyang penting seungab. Kali jak jajan jih, igisa inan, "Ayah bu!" Tanyoe kali jajan pu bu lé kah. Pakon teuma neukheun lagèe nyan, mak peue nyang lôn lakèe geubi. Tanyoe keunan rasa kasih sayang seorang ibu kan beda. Jadi, beda peusaban ngon yah, han seulamat neuh, han patéh neuh tes. Kali lakèe jajan, lakèe bu lom. "Ayah, mainan!" Kai meu'en lom jih. Itarik-tarik kursi, itarik nyoe, ipeusumak nyoe. Hai aneuk miet! Jak tanyoe yah, ka peugöt macam-macam. Nyang hék kèe na keuteupeue kah? Iklik tu. Oh, taiklik. Hush, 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 bèk kaklik, bèk kaklik. Hana tilông na deungon mak, dan gupoh pakai ngon droeneuh tiep-tiep uroe rupoh. Han kuim-im nyoe kuklik sampai guwoe mak. Ka im han. Nyoe kupeugah kuyue im ka im. Nyoe mantong meuhé-hé kugilong ateueh that lidah kan dia. Habéh. Tawoe hana meuncit teupiléh aneuk teuh. Hana putes ayah, abang-abang lôn nyang barô meukeuluwarga kan, tanyoe kan aneuk miet. Sayangilah istri tanyoe hék rumoh, didiklah anak semaksimal mungkin, paleng kureueng bèk iteumé seuôt geutanyoe peugah haba. Nyang ka göt. Dan kita ajarkan kepada anak, maka jih tanyoe ureueng chik meunyoe han ék tadidik aneuk miet, jak tiek bak dayah. Tiek bak balè beuet. Cuman ya geutanyoe orang tua pakai pikiran lah. Hei, tanyoe sai ka meuri kengkot ikeue teuh. Iwet keunoe, iwet keudeh. Kheun lé yah. Tamuwoe ikeue tanyoe jih. Tanyoe éh pih hanjeuet. Phon tapeugah hanjeuet lé. Na jih nyoe, woe-woe, woe-woe. Meukiban tapeugah na jih ka aneuk di nyoe. Ka meuseujih sumpom bak dayah keudeh ngon aman miyueb. Kheun lé yah. Cok sumpom bak dayah. Hana trép lé nyang ka lahé lom saboh teuk. Lagèe nyan dilong teuka rayeuk muwot, muwot kheun lé yah, nyang ka saboh teuk muwot. Kiban muwot, ka na peugöt, ka na saboh teuk. Keu meutuji bèk muwot dai nan teupeu hanjeuet teukeureuja jih. Ya jok lom bak dayah, cok lom sumpom lom bak dayah ka dua boh. Hana trép ka lahé lom saboh teuk ka lhèe boh. Jadi tanyoe cetak-cetak jok bak teungku teuh kan. Khôb aman. Tawasiat bak aneuk, "Neuk, bèk kawoe bu-bu bak teungku ideh, bèk kawoe lé kah." Apa jok bu bak teungku? Ka lakèe teumpat-teumpat, ju péng-péng jajan ideh bak teungku, dumpeue ju bak teungku. Watèe maté kèe mantong kawoe kabaca doa. Hana can, ajarkan kepada anak yang baik-baik. Rasulullah geupeurunoe bak Fatimah. Fatimah watèe saboh uroe geuteumé kalon ureueng inong, ya, layaknya seorang wanita itu memakai perhiasan emas. Ureueng inong watèe geupakèk méuh meutamah hi lagak. Saboh uroe geuteumé kalon lé Fatimah. Fatimah punya keinginan. Maksud jih lôn hawa lôn cit lagèe ureueng inong-ureueng inong laén, geupakèk méuh lagak. Ya kan? Tapi Fatimah han tijeuet peugah bak Rasulullah. Karena bak Rasulullah hana nyang padub keu ngon likot nyan, han padub bak Rasulullah. Neuteupeue, neutanyong lé Rasulullah, "Wahai anakku yang tercinta, aneuk lôn peue na hawa neuk?" "Hana, Ayah." "Tapeugah aju neuk hana peue-peue, nyoe yah droe teuh, nyoe ma droe teuh, tapeugah aju. Hana peue-peue. Kalau memang ada dan sanggup, ya kita tunai. Kalau memang gohlom ék lôn, lôn bi, ka keu tasaba ilèe." Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn teuh lôn teubiet, bunoe lôn kalon ureueng inong pada umumnya menggunakan perhiasan emas, Ayah. Geupakèk méuh, na nyang incin, Ayah, na nyang gleueng jaroe, macam-macam na nyang pakèk incin. Kan sudah sewajarnya, lôn ka ureueng inong, hawa lôn, Ayah, ék salah." Nyan kalon tutur kata seorang anak kepada ayah. Dari mana? Ya, dari didikan ayahnya. Neukheun lé Rasulullah, "Tidak salah, wahai anakku. Hana salah droeneuh. Wajar punya keinginan, ya kan, pada umumnya sama dengan wanita-wanita di luar. Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, biet-biet Hawa teuh?" "Hawa, Ayah." "Kalau biet-biet Hawa, pat na mon, mon, mon. Ci takalon." Neubeudôh Fatimah, neujak kalon lam mon. Bak neukalon, 12 neuk minjeng nyoe bahasa tanyoe. 12 neuk minjeng, berarti tambah dua neuk babah minjeng watèe nyoe dua neuk. 12, 14 neuk minjeng. Dua neuk nyoe nyang kosong mi. Berarti 12 u yup keudeh, meuh mandum. Meuh mandum. Euncien na, taloe takue na, trok dah taloe aki, taloe idong, taloe igoe, dumpeue na. Nyoe watèe neukalon lé Fatimah, "Subhanallah, Ayah. Na idin Ayah lôn cok?" "Na, Neuk. Pat na tima jak tacrông ubé-bé peureulèe," neukheun lé Rasulullah. Neucok lé Fatimah neucrông. Watèe neucrông meuh nyan, watèe neuangkat peunoh tima. Tetapi neukalon adab, akhlak seorang anak yang telah dididik dengan luar biasa oleh orang tuanya, sineuk geucok lé Fatimah, neusôk bak aneuk jaroe. Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet nyan?" "Jeuet, Ayah. Jeuet noe meutai lôn." Laén geuseumpom ju tima-tima keudeh lam mon. Meunyoe peurumoh geutanyoe teujalak kèe droe-droe duek lam mon. Hai teungoh lé nyan. Nyang keuseumpatan, ya kan, beda. Maka tanyoe watèe takalon kehidupan Rasulullah begini, kenapa kita selaku umatnya pakon meunoe? Óh lheueh nyan macam-macam peugateuen nyoe nyang poh inong teungoh-teungoh malam. Karu ék ôk teungoh malam, jak lagèe geupeugah lé Abi bunoe nyoe ka umum tanyoe di Aceh. Beuôt-beuôt ka peuék laporan hana tueng lé lakoe. Nyang ureueng inong TikTok nyoe paék jih tapeucaya that nyan. Nyoe hana pat tapeucaya nyan. Beuôt-beuôt na nyang peuék laporan bak mahkamah, "Lôn neupasah suami," geutanyong lé hakim di mahkamah. "Pakon neupasah suami droeneuh?" "Hana galak lôn lé." Pane tamong syarat pasah hana galak lé? Macam-macam dum, abak ka deuh laén nyoe. Ladôm na ureueng inong nyang kreueh-kreueh ulèe. Sabab geumeu'en chatting-chatting nyan. Ikheun lé gob ideh. "Lagak that droeneuh, Kak." Nyan ka kheun lé, nyan ka kheun lé nyan. Bak-bak jak sang teungeut malam nyang hampah lé, dumpeue hampah nyan. Breuh, watèe lé geutagun gohlom masak, sang meuteut-teut nyan si breuh, peue kheun, bue sang bak mata geuh. Bak-bak pikiran indah that. Saboh uroe, terjadilah cekcok lam rumah tangga antara istri dan suami. Watèe terjadi nyang lagèe nyan rupa, sehingga ikheun lé peurumoh. "Peue teuma droeneuh nyan hana galak lé, neucre nyoe keudeh, neupike lôn hana soe galak." Kita teringat pujian dari ureueng agam gob bunoe. Watèe ipujoe keudeh, nyoe kôb jai keujadian di Aceh, kôb jai. Ipujoe lé gob sigoe, ilakoe ka peuet boh aneuk ipujoe-pujoe keudeh, hana deuh. Sigoe ipujoe gob, han teungeut malam. Singoh cekcok beuôt kheun bak lakoe. "Nyan hana galak neulé keu lôn, neucre ku keudeh, bèk neupike keu nyoe hana soe tem." Teuingat jak ureueng pujoe bunoe. Karena ka meugoe-goe dia lontarkan kalimat nyang lagèe nyan, lakoe han ék teumike. "Cakeuh meu'en lagèe nyan, ka kutaleuek gata jeuet deungon taleuek lhèe bak uroe nyoe, tawoe ju keudeh." Nyan hana peureulèe saksi nyan. Nyan teuka geukheun nyan hana peureulèe saksi. Bui binéh laôt ideh neudong droeneuh, ideh binéh laôt jih geudong lakoe, jatoh talak. Nah, demikian lagèe neupeugah lé Abi bunoe. Taleuek, peue kheun, taleuek lhèe sigoe seubot. Han jatoh lhèe, karena sigoe seubot, geukira sigoe. Nyan aliran-aliran gob nyan. Kon Ahlus Sunnah wal Jamaah, sesat dan menyesatkan. Nyoe keuh ata-ata pelajaran lagèe nyoe, ini peureulèe tameurunoe bak teumpat-teumpat beuet nyang ka ata-ata model meunoe. Na, meudibireuen pih na, taleuek lhèe imuwoe. Taleuek lhèe imuwoe. Deh mantong arwah Abu, jak keudeh ureueng gèt tanyong. Meukeun Abu kiban talafai, engkai peugah. Padahai jih taleuek lhèe peurumoh. Teuka geusé na ureueng ilong. Hai. Ka daku bak mata sang bunoe teuka tanyong lé Abu hana jujur sagai ka. Teuka taleuek peurumoh, padum ka taleuek. Kutaleuek lhèe, tapi han kujeuet peugah lé bak Abu. Maka peugah taleuek sa, Abu ka geupeugah huköm taleuek sa. Jeuet rujuk. Nyan meunyoe taleuek lhèe ka geuyue rujuk, enteuk teuka peugah bak gob tantang surah Abu, taleuek lhèe jeuet rujuk, peue ka geupeugah buet. Balek beutôi. Ya peutupat lôn. Han kujeuet peugah keu Teungku. Ka jeuet lôn peugah keu saya. Duek inoe. Taleuek lhèe na nyang muwoe di Aceh nyang peureulèe peugah. Deungon alasan itôb-tôb, bukankah kita melindungi zina? Nyan teungoh talindong zina nyan. Maka neukheun lé Rasulullah, han ilèe kiamat donya meunyoe gohlom meutabu aneuk bajeueng di ateueh rhueng bumoe. Nauzubillah. Nah, ata-ata nyoe tapeulindong nyoe. Jak beuet hana tem, tapu hana tem nyoe kan. Watèe keujadian lagèe nyan. Duek bak keudè. Laén that wajah kau, Bang. Wah inong droe ku kupeugah meunoe meudeh tu, peugah meunoe meudeh tu, kutampai tadi ko. Teuma kiban? Engkau dia kutampai rupanya, hai terima ilawan-lawan droe tu, ilawan, ilawan, ilawan. Makin berat jiju, hai kupikir mau kutaleuek dia tengok. Keupeue kataleuek peurumoh? Mungkin aku mikir lé. Kena titi uroe nyang aku peugah meunoe itu ot meudeh. Am deh kan baik itu ot. Droe nu mumang, meunyoe neueu kai itu ot kupun sangat rumoh, kan jak dalam WC gini. Tanyoe agam tatrek di bèk lé tapeusan hok ngon ureueng inong. Ureueng inong hoi neuk jak imang nyan rumoh hoi. Tanyoe biasa tajak-jak, biasa meurumoh na teumpat tanyoe kan. Nyang uroe nyan pakon han tajak dari rumoh. Kan bèk lé, bèk lé ka seurang droe, pokok jih ka lheueh taleuek keunoe. Nyang ka lheueh, ka lheueh, ka taleuek kan, ka taleuek padum meunoe. Hana tinggai ulèe lé 1000, bukon lé 8000. Ureueng agam mumang. Nyang ka lheueh taleuek kan? Teubiet tu. Ka lheueh mayo. Nyang ka lheueh neutaleuek man malam nyoe pan rencana neuéh. Kèe mak éh, ni na urusan man. Na sama-sama ya ayo, awak nyoe na bak keudè. Barang kapat ju éh dong. Teungoh geuduek-duek inan teungoh-teungoh malam, itoh ujeuen ubé raya. Ka mulai Iblih. Iblih ka ijak nyan. Ikheun lé Iblih bak lakoe nyoe, "Na bangai kah?" Ka gob nyang gohlom istri peurumoh inoe hat pui keurija. Pui bubuet inoe hat, bubuet peuteungeut, ih, kok mangat iji limbot droe teungeut ngon dok, ih. Karena mantong peurumoh, mantong na ureueng di sampéng, ikah kali keutaleuek, peutinggai, peutinggai, peutinggai. Nyang mulai itu penyesalan seorang suami nyoe, cit. Dak mah hana kutaleuek. Malam nyoe kuéh mangat, su ujeuen. Hana watèe droe ku leupie, meujan-jan itiek joi jandok, oh, ija-ija limbot lé peurumoh, ilimbot droe ku. Nyoe malam nyoe imeulasah, nyang na neuneumiet muda, éh limbot kèe, meunyoe itumpom kèe uyueb tho eu malam nyoe. Nyang ka mulai sidroe di nyoe. Maka jih sebelum bekerja, sebelum mengungkapkan kalimat kata-kata yang hana pantas, yang hana galak, yang hana manfaat, itu pikirkan dulu. Kira-kira watèe meunoe kiban keujadian ukeue, tapike nyan, bèk tanyoe pih ureueng agam terlampau egois. Watèe peuleueh ju meunan, nantang jeuet meunan. Rasulullah ka hana geupeurunoe meunan. Teubiet teuk éh di meulasah ngon aneuk miet muda ramé-ramé ju inan. Hahu, hahu. Tanyoe han jeuet taéh, biasa seungab éh rumoh watèe taéh, nyoe malam nyoe ka karu. Ikheun lé aneuk miet muda jih, "Katigon, katigon, katigon, katigon tiga, katigon tiga." Nyang inan, nyang cip, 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 amek, amek. Pam, nyang katiga. Itu han jeuet taéh. Takheun meunan nyoe ka tukang main cio kong kugeureutok keumeudum nyoe. Ka main-main sampai jula-jula malam. Nang ka teupeu kèe ka kuéh nyoe. Keu lé aneuk miet muda, "Hai bang, malam nyoe phon éh keunoe wajah that haba nyoe. Nyoe ramé-ramé wakèe kuhu kusumpom lam lueng tu." Seungab kèe teupeuleueh lampu. Jadi na di antara sekian banyak aneuk muda, na nyang perhatian lah, ya, terhadap apa yang dialami oleh bapak bunoe nyoe. Ija aneuk miet muda nyan. Aneuk miet muda, hana aneuk miet muda nyang kiré-kiré nyang pang keupai that lé. Ha, walaupun na cit nyang paih. Meunyoe daerah nyoe cit paih mandum, meunyoe na nyang hana paih, sidroe dua lhèe peuet limong nam tujoh lapan 10 10. Meunyoe na. Ija jak duek di sampéng bapak nyan, itanyong ngon göt kôb hayu ipasang jurus. Jadi pakon kan éh meunasah bab nyan. Kon seubeuna jih bèk lé katanyong, droe keuh muda dan hana that muphom. Hai pak, peue neupeugah hana muphom? Idroeneuh peuet boh aneuk miet, ikém saboh gohlom na aneuk miet, tapi carông droe, carông lôn ngon droeneuh. Mampu carông kah? Pakon neuéh meunasah lé kutanyong, nyan cit jaweueb. Kon nyoe, hai, kupeugah, tapi bèk kapeugah bak nyoe. Jeuet. Ngon peurumoh kèe karu bunoe. Mangkèe sampai karu ngon peurumoh. Peurumoh kèe dia kupeugah bunoe, meudeh tu kutampai tu. Rupanya dia kutampai lawan kèe. Watèe lawan, uroe kutaleuek. Le neutaleuek. Hai keu le na unoe le kukheun, na 1000 tiga kukheun, na 8000, meunan kukheun. Pungo. Ngon lé ongkos cerita kèe, pungo keu kèe. Bunoe katanyong, watèe kupeugah, kupeugah kèe pungo. Ka meuseujih meunoe, kupeu 1000, 8000 tadi. Mama layong keu jeuneuh inoe. Hai ka lheueh kucre kèe kiban kuwoe. Nyang keu droe na nan tanyong. Aneuk oi pak bang jih baroesa. Ya lah na meurumpok ngon lôn. Kupeugah huköm, langsong jiwoe. Seunang that pak nyoe. Tingat nyoe, nyoe bèrèh nyoe sang ngon abu-abu laén sang nyoe. Geupupah iju ikan nyan. Ikan nyan. Na peue na kabeuet kan? Oh, ya, pura bai droeneuh. Iji kan, pura-pura silap ata nyan, jeuet woe. Meukiban cara? Watèe neuwoe droeneuh arah rumoh, kon tingat neuh bahwa bapak kan kali neucre peurumoh neuh. Nyan tanyan beusilap beutuwoe, neutamong ju rumoh. Kan woe lom gesot, lagèe sot ju, malah singoh, gesot lom ju. Keu lé bapak nyan, "Mang nyoe na?" "Memang nyoe hai bang jih, bang jih." Nyan wagèe droeneuh nanti taleuek peurumoh nyan ka guwoe. Lagèe biasa lom, ka lahé lom tadi dua boh teuk rumoh. Hana meuneuteupeue pih droeneuh. Woe jeuet keu buet. Neucuba bayangkan kira-kira meunyoe hana ileumèe keujadian nyang lagèe nyan, mi meutuah nyang berbahagia. Kon meu-a payah tamoe lam rumoh tangga teu udép zina nyang terlindungi. Bèk sampai keujadian nyang lagèe nyan, maka utamakan teuh jak beuet, ileumèe nyan untuk tapuwoe rumoh, didiklah aneuk geutanyoe. Peue-peue nyang jeuet, oh, kira jih memang hana mampu, neujak jok bak beuet, Tajak bak teumpat beuet tatanyong, "Gurée, assalamualaikum gurée. Aneuëk lôn ka sigoe minggu ka ibeuet bak droeneuh, lôn neuk tanyong, peue atra na kureueng bak aneuëk lôn? Apakah dari segi kitab atau apa saja?" Geupeugah lé gurée, "Kitab kureueng bak dayah teungku. Meunyoe na bantuan, na leubeh beulanja, neukirém BO keu kamoe untuk kamoe peusép kitab." Jak. Tanyoe pih yah-yah aneuk miet, meunyoe deuh gurée seumeubeuet nyan bak keudè. Bék yue bayeue kupi tanyoe bak teungku, hana can. Nyang hina tanyoe bak BO teuh. Iji meunoe tanyoe. Jak ju bak ureuëng meukat kupi tapeugah. Nyan ata gurée, ata gurée nyang saboh meja nyan, nyang ka jeuet lôn bayeue. Enteuk meunyoe geubayeue, neupeugah ju, ka lheueh geubayeue lé ureuëng jih, nyang meunan neupeugah. Kan beuna adab lagée nyan. Ileumé nyang ka geusalurkan lé gurée keupada aneuk geutanyoe, nyan han ék taboh yum, teungku meutuah. Han ék taboh yum, han ék taboh nilai nyang cukup berharga. Tanyoe droe teuh hana ileumé, tapi geupeuteupat udeb aneuk geutanyoe, geupasoe ileumé lam tuboh aneuk geutanyoe. Luar biasa. Maka jangan sesekali geutanyoe memusuhi mereka, para orang-orang alim, guru-guru geutanyoe. Watée pun na keumudahan BO i rumoh teuyak jok lé u dayah. Hai, yak jok u dayah deh. Yak jok teungku teuyak pajoh mangat. Oh, empat na enam tagun si manok. Yak jok kuah BO teungku. Beusayang lagée nyan. Jadi aneuk geutanyoe pun jeuet keu buet. Jih pih sayang lé gurée sampai jeuet keu buet. Sehingga apabila aneuk mandum terdidik bak dayah-dayah tempat pendidikan agama, inilah apa kheun, investasi akhirat. Tabungan geutanyoe untuk harapan apabila maté geutanyoe bak malam nyoe, singoh aju. Karena mi meutuah, maté, apabila geutanyoe ka maté tawoe bak Allah, geucok ruh geuhadapkan keudeh bak Allah Subhanahu wa Taala, ka na alamat. Apakah alamat selanjutnya kebun syurga, apakah lubang nuraka? Nyang ka meuteuntée. Geupeubalek bak sot. Ruh nyan geunonton akan jasad nyang teungoh geuseumanoe. Seumanoe jasad nyan jeuet tanonton. Ta-eu teuk soe seumanoe? Hana roh aneuk geutanyoe. Peugafan hana roh aneuk geutanyoe. Tanonton nyoe. Alèh nyan geuba keudeh bak peumakaman. Teungoh geusalatkan. Hana roh. Nyan hinan akan teuklik roh. Ya Allah, harapan barakon lôn boh péng, lôn boh beulanja, lôn keurija uroe malam lôn mita nafakah untuk lôn didik, lôn peurayeuk jih. Tapi uroe nyoe jikalah lôn ka kaku teubujur nyang lagée nyoe, hana roh jih. Nyan hinan akan merasa sedih dan taklik mi meutuah, penyesalan yang luar biasa. Aneuk tanyoe idéh bak sagoe jih ceupet api, bak sagoe jih ceupet-ceupet api. Adapun nyang dong keu imum, teungku imum gampông meunyoe na, atau ureuëng-ureuëng dayah, aneuk geutanyoe hana roh, hinoe keuh timbul penyesalan. Demikian bak-bak meunasah, watée buleuen-buleuen Ramadhan, ha, nyoe hadir aneuk-aneuk geutanyoe. Watée diazan di masjid uroe Jumat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geumeusasah ureuëng lam masjid. Lam masjid geumeusasah. Ngku, aneuk droe na azan. Nyang keuh, aneuk lôn keuh, nyoe peugah bak droe mawai droe peugah. Nyan mandum ureuëng geutanyoe, hayeue aneuk bapak nyan. Untuk nyang saboh mat tungkat, baca seulaweuet untuk ék teungku ateueh mimbar, ikalon lé ureuëng bak saboh masjid, hayeue aneuk droe. Gadoh tapeugah-peugah hayeue aneuk gob, aneuk droe tan tinggai. Hayeue aneuk gob, beuhayeue cit aneuk lôn kiban cara. Beujeuet jitampilkan, beujeuet jipakek lé gob, beujeuet ureuëng dong ikeue aneuk lôn singoh. Supo ureuëng syik nyang han bangga. Bék sampai bangga geutanyoe watée ka jeuet keu masalah aneuk tanyoe. Wah, ka iteubiet bak-bak media, peue kheun online. Oh, ka iteumé, bak ta-eu roh aneuk tanyoe. La ilaha illallah, aneuk droe keu empat. Bék sampai kebalikan. Cinta kepada kebaikan yang kita harapkan adalah kebaikan yang terdapat pada anak. Pane dapat dari droe ureuëng syik didik pada aneuk. Dan tanyoe suami istri pun bék meupaki-paki. Suami watée neuwoe u rumoh diajarkan oleh Rasulullah, watée neurasa kuah ateueh meja, kuah. Kana sigoe-goe geutanyoe ma aneuk miet leupah sira. Nah, tanyoe nyan keunong garam yodium ikheun na. Na pernah na itamong keunoe? Bak susu ya na nyan lom. Garam yodium nyan halôh that jih. Biôk taboh beureutoh masin. Ka sigoe-goe tanyoe hawa teuh jak beulanja-beulanja bak susu ya, roh tabloe sira nyan. Tapuwoe trok rumoh. Biasa takaran siteungoh sendok. Tapike alah nyoe sang hana paih cara nyoe. Taboh ju taboh sendok nyoe. Ka masen kuah? Ka masen. Tingak tu. Kapalo nyoe guwoe. Yah neumit droe kiban cara. Rasulullah watée neuwoe, watée neurasa kuah bak saboh uroe, agak meuneuk masen kuah. Tapi, neutanyong lé Khadijah, Khadijah lisek that, neukalon wajah Rasulullah. Sang laén sang, "Wahai suamiku Rasulullah, kiban rasa?" "Mangat. Ngon ata baroe mangat nyoe bacut." Nyan carông Khadijah. Mangat nyoe bacut, dan deh bubrat mangat nyoe, nyoe pasti na sesuatu. Geurasa keumbali lé Khadijah, ternyata masen. Neukheun lé Khadijah, "Hai suami lôn, bukankah ini lebih asin dari yang kemarin?" "Memang bak lidah droeneuh leubeh masen, tapi lôn paih lagée nyoe sang." Nyan cara han geutok até peurumoh nyoe, akhlak Rasulullah. Ya kan? Itanyoe lagée nyan cit. Asai ka, itanyoe keunam nyan, nyan teuh tamagun salah taboh resep nyoe. Keuneuk tagun kuah teuh ceurah tau-tau lagée masang keueung rasa tambai nyoe. Hana tateupeue meurasa. Nyoe teuh geurasa lé lakoe tanyoe. Ka uet keudroe ka geunyoe keumagun. Ini buat perubahan ata nyoe. Hana mangat sekalipun, hana meusti tajak hina peurumoh. Hana meusti tajak caci, tajak keumarang gapu bak peurumoh. Karena peurumoh adalah, peue kheun, sosok manusia nyang paleng hék lam rumoh tangga. Nyang namun tanyoe bék rayeuk ulée cit, Umi. Watée ka geukheun nyang paleng hék, paleng berjasa, paleng berat pengorbanan itu seorang ibu. Kan sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Allah, kepada siapa saya lebih untuk berbakti?" "Ummuka." "Setelah itu ya Rasulullah?" "Ummuka." Dua kali. "Óh lheueh nyan ya Rasulullah?" "Ummuka." Tiga kali. "Óh lheueh nyan baru wa abuka." Lhée goe keu ma, sigoe keu ayah. Ureueng inong rayeuk julée. Nah, ngon ureueng inong. Ngon ureueng inong kon. Idroeneuh Umi, hayeue peungorbanan droeneuh. Lam kandungan droeneuh 9 buleuen leubeh. Óh lheueh nyan keutika lahé keu dunia droeneuh, peue kheun, apoh apah. Apoh apah lheueh nyan peungorbanan droeneuh inan nyang darah iteubiet sigong melahirkan cukup luar biasa. Óh lheueh nyan sempat neupeutaroh akan nyawöng inan. Luar biasa pengorbanan seorang ibu. Tapi jangan lupa, ya, watée éh malam, watée éh malam, sigoe-goe neubalek jaroe suami, Umi. Neu-eu jaroe lakoe, neukalon ka abéh reutak-reutak jaroe suami, ka abéh kumbong ie jaroe suami, ka abéh luka duminoe, ka abéh teupluek kulét-kulét jaroe nyan, nyan neutulông simak ata nyoe bacut, Umi. Neupeugah bak Allah, "Ya Allah, meunoe hi jaroe suami lôn, ya Allah. Dari beungoh geuteubiet geujak mita nafakah untuk geuhidupi lôn dan aneuëk-aneuëk lôn. Kiban kondisi suami lôn di luwa dikala geumita raseuki keu lôn, jaroe ka abéh luka, ya Allah. Nyoe ngon jaroe nyoe geubi bu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya suami lôn, neupeumudah raseuki, ya Allah, neupeujiôh dari segala penyakit." Nyan neumeudoa keupada suami. Memang hayeue ie susu nyang droeneuh bi keupada aneuëk nyan hana bak kamoe agam, tapi ie susu nyan han akan na meunyoe beulanja keu atra kamoe puwoe, Teungku meutuah. Nyang beutingat, bék neupike jeuet isi ulang, ada hana jih. Kamoe puwoe eungkot mangat-mangat supaya neupajôh droeneuh tamah seugar neuh, tamah seumangat droeneuh. Ie susu le, ban le ie susu nan jeuet neusalurkan keupada anak. Ini atra nyoe beukompak suami dan istri, bék saling menyalahkan. Dan jangan juga saling membenarkan. Tapeugah droe teuh beutôi, gob salah. Kira-kira ada tidak diajarkan oleh Rasulullah? Kalau tidak ada, hentikan. Perbaikilah hati geutanyoe. Apabila hati ka jroh, suami nampak indah. Suami lagée nyan cit, meunyoe até tanyoe ka jroh, watée ta-eu peurumoh ka lagak. Ikheun lé gob, "Iroe watée kuteubiet dari rumoh, si peurumoh gob lagak bak mata ku." Nyan na peunyakét nyan. Padahai peurumoh droe ku na. Watée leuhi manoe nyang imungui peurumoh droe ku cukôp lagak. Tapi nyang hai kuteumike, watée kuteubiet, sang lagak peurumoh gob si baroe ku. Nyan salahnya, hai Cut Bang, ha? Salah jih nan teupat. Droeneuh hana neujaga pandangan mata terhadap apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mulai besok tolong dipraktekkan, watée tateubiet dari luwa rumoh, ateueh deuh ureuëng inong, buang pandangan anda. Boh yub. Neubuktikan ku. Enteuk nomor HP lôn na bak gurée geutanyoe, pengatur masjid atau bak Abu Imum Syik, untuk neulakée neukonfirmasi nyoe lagée lôn peugah bukon. Itanyoe tapike itanyoe kan beutôi-beutôi lagak peurumoh gob kon. Karena nyan hareuem, maka sang lagak bak mata teuh. Tapi neusiboh sigoe tanyan, bam neuyue. Asai deuh ateueh nama inong, pu mami-mami keudeh, pu miwa, pu tante, uyuek ngieng. Hana urusan. Dua lhée goe neupeugét lagée nyan di luwa, aci neuwoe neu peurumoh, beuteungoh geumagun lagak. Iya, hai bunoe ka lheueh geupeugah, woe iman ka lheueh geumungui lagak, watée geuteubiet lagak peurumoh gob. Ya kan? Dum lheueh geumanoe, hana lagak bak mata teuh, karena deuh nyang hareuem, mepak sang-sang lagak nyang hareuem. Nyang maka lagée nyan jih. Kiban cit, watée deuh ngieng uyuek. Pat saja pandangan yang diharamkan oleh Allah, tajaga pandangan nyan, tapeulihara, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuh pandangan nyang neuridai lé Droeneuh, ya Allah, dikala lôn kalon akan peurumoh lôn." Geupeulagak lé Allah sehingga hi teuh lagak dan hi ureuëng peurumoh nyoe. Nyoe. Bék galak that-that lagée nyan. Maka ureuëng syik meutuah yang berbahagia, dalam rumah tangga itu perlu sekali dijaga hati. Meunyoe hati ka gleh, hati ka lagak, watée tangieng lakoe, lakoe ngieng nyoe nyan cit ka lagak. Hati hana peukuto lé. Karena kenapa hati bisa kotor? Yaitu tadi, tidak menjaga pandangan mata dari apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ketika ka ék tajaga nyan, hati ka mulai tabersihkan. Maka dalam Islam hati punya tiga kategori. Hati na lhée boh. Kon lhée boh sapo hati nyan jih? Kiban? Nyoe tapeugah hati na lhée boh, sedangkan ada teupeue nyoe saboh. Man dua boh tu nunggu pai du. Lhée boh contoh hati dalam Islam. Nyang keujeuet malam nyoe watée taduek-duek nyoe tacép-cép ju ilôn hati ilôn tang teuh iduek. Nyang pertama lôn peugah tajam-tajam bacut mi. Nyang pertama hati nyang qalbun salim. Hati nyang lagak nyang mantong teurimong akan keubeunaran nyang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala dan daripada gurée-gurée teuh. Watée geupeurunoe akan iéleumé agama, panggilan azan, peungumuman beuet, nyan hana tawar-meunawar, teutap teupaut hati geutanyoe dan laju kita gerakkan tuboh untuk melangkah kepada tempat kebaikan. Kenapa? Karena sinyal nyang jiteurimong hati, hati nyang gleh, hati nyang lagak, hati nyang qalbun salim. Geutanyoe kan sering tadeungoe azan. Hayya 'alas shalah. Tanyoe teungoh teukeureuja. Tanyoe teungoh teukeureuja, ya. Tidak merasa bahwa geutanyoe teungoh geupanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang merasa hati lagée nyoe nyang masalah. Tapi meunyoe hati nyang qalbun salim, takeubah lé siat. Kenapa? Karena azan bak adat jeuet, Teungku. Bak adat, azan nyan itu dikumandangkan oleh Teungku Isa kadang, Teungku Ismail, Teungku nyoe, Teungku jih nyang azan kan. Tapi pada hakikatnya azan itu adalah seruan dan panggilan daripada Allah Subhanahu wa Taala untuk takembali siat menghadap Allah. Sayang Allah, geuneuk jok keumeunangan, geuneuk jok keusuksesan keupada geutanyoe lewat ibadah salat. Hanya saja kita tidak mengerti. Leubeh-leubeh hati. Cuman meunyoe qalbun salim, langsung beranjak kepada tempat yang diserukan oleh agama. Nyoe beuteuingat mi nyang tuan berbahagia. Yang kedua, hati qalbul marid. Kiban hati qalbul marid, hati sakét. Kheun lé ureuëng, man Teungku, hati sakét, sakét hati na teuma? Tidak sama. Sakét hati atas cacian, atas hinaan, diupat lé gob, dicaci lé gob, sakét hati teuh. Tapi hati sakét, dia meunoe sakét hati, nyoe hati sakét. Hati sakét yang memang apabila datang kebenaran, itu ada tapeukait dengan kondisi tubuh. Contoh, watée khauri mulod keunan, i seumeujid ramé ureuëng meunasah, ramé ureuëng that jai troh, ureuëng ka pajoh makanan. Pajoh, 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 pajoh makanan ka sigoe troh, ka troh nyoe. Geuruôb lagée geuruôb leumo sigoe. Beuet. Ikheun lé ngai sampéng, raya dah geuruôb ko. Paih jai ko pajoh. Kôb jai ko pajoh uroe nyoe. Enteuk malam na seumayang tarawih. Buleuen mulod. Tanyong bangat. Karena troh bangat, sie manok, sie leumo, sie kaméng, ubena sie ka keunoe mandum. Itée gob jadak pajoh. Nyoe lagée-lagée nyoe rot kupah badan, dak meunan enteuk malam seumayang tarawih 20 rakaat. Sabab lam buleuen mulod ka hana tarawih, nyang inan peureulée tarawih ka nyan. Hawa keu seumayang tarawih. Kenapa? Karena didukung oleh kesehatan dan mangat pruet, mangat pikiran. Hawa seumayang. Singoh hana lé mulod. Watèe geuduek bak keudè kupi, geureuôb lagèe geureuôb mi sakét. Tengok kau ada geureuôb kau, hana keunong teupeu lôn. Iazan di meuseujid, tengok na deungoe, deuh kudeungoe pih satu dong. Nyan ka mulai. Nyan tra-tra lagèe nyan até geutanyoe ka teupèh mi meutuwah. Ya, nauzubillah, mudah-mudahan geutanyoe hana trok bak tingkat nyan. Watèe até ka teupèh, ka sakét, nyan peureulèe beumangat pikeran, mangat até, mangat peurasaan, beuna pèng, gaji ka cair, nyan ibadat sang-sang seumangat that. Teungoh-teungoh malam geuriwat di nyoe. Weueh, keu lé ma namiet, "Ayah, ayah, peue lé droeneuh geuriwat? Peue padum ka nyoe?" "Sang kai teungoh sa, Ayah." "Umai lôn lôn beudôh lé seumayang tahajud." Keu lé ma namiet, "Beureukan wajéb ayah neuseumayang nyoe, tahajud-tahajud kan lakèe seumayang, peue kai droeneuh?" "Hana kateupeue ka bunoe, bunoe na geujok amplop lé Pak Camat, na cair keu uroe nyoe." Tahajud keudéh. Singoh hana soe jok pèng, beulanja han teupeu tan, pèng keurukok tan. Teungoh malam geupuwoe lé ma namiet, "Ayah, ayah, ka lheueh neuseumayang Isya." "Ngon ka seumayang kah jih lé keudéh, kèe ka hék kuseumayang, pèng-pèng hék jak lé bak kèe." Ka mulai. Nyan até ka mulai teupèh. Itanyong lé ureueng nyang tanyong, "Teungku, meunyoe até ka sakét, ék meupeungaroh?" Nyang yo teuh condong hati itu kepada contoh hati yang ketiga. Kan yang pertama qalbun salim, yang kedua qalbul marid, yang ketiga, apabila dalam kondisi sakit kita tidak bergegas untuk memperbaiki hati bunoe teungoh sakit, maka dia akan condong kepada yang ketiga, itu qalbul maut. Nauzubillah. Itu meh maté até, karena watèe ka sakét-sakét hana peuubat nyoe. Watèe ka sakét hana teupeue nyoe, hana teupeue nyang teungoh sakét hana teupeue. Nyoe kan ka lheueh tapeugah. Artinya kan kita dapat mengkoreksi. Oh, berarti droe ku beureukan dari lhak broh nyan até ka sakét ya. Sigohlom maté, maka cepat kita obati. Peuubat peugah. Meunyoe ka maté kamoe masalah ureueng syik lôn, nyan nyang ka brat bak tapeuubat ka hék. Seperti mana dalam Al-Quran itu disebutkan, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun." Maka dalam kitab tafsir ini dijelaskan contoh kafir, "Innalladzina kafaru." Ya, sesungguhnya orang-orang kafir itu, soe itu nyang. Berarti meunyoe geukheun itu, orang-orang kafir itu nyang meuteuntèe kepada siapa dicontohkan kafir. Maka dalam kitab tafsir nyan geusebutkan Abu Jahal dan Abu Lahab. Dua droe abu-abu nyan, Abu Lahab ngon Abu Jahal, ini contoh kafir. Maka takalon di keulakuan, apabila até ka maté, khatamallahu ala qulubihim, nyoe ka bermasalah geutanyoe umi meutuwah. Dan hék that tacari pembenaran atau pengobatan untuk dapat sembuh dari hati yang mati. Hati yang mati inoe geuboh contoh kepada Abu Jahal. Suatu ketika dalam saboh riwayat, Abu Jahal karena bertubi-tubi geuancam Rasulullah, bahkan pernah datang ke rumahnya Abu Talib, "Mi, i lapangan uroe nyoe ka na paham-paham sesat yang beredar. Menurut informasi yang saya terima, bahwa aliran tersebut berasal daripada timur." Maka di saat malam baroesa nyan lôn tuan ceramah di Peukheun Peureulak, Seuneubok Pidie, ya, itu sempat saya instruksikan kepada masyarakat, tolong hati-hati. Karena di Bireuen ka meureubak, ka trok u Bireuen. Aliran-aliran sesat uroe nyoe yang sengaja mereka ciptakan, kenapa? Ingin mengadu domba. Sebagaimana kan ulama telah tanamkan syariat kepada umat atau orang Aceh. Ka geukheun peurunoe nyoe meunoe cara geutanyoe meutauhid kepada Allah, hukum-hukum fikih lagèe nyoe cara. Nyoe takok hukum jih meunoe, nyoe hinoe tajak tempat rujukan kepada ulama, nyoe meunoe aturan dalam salat, dalam wudu, bersedekah, haji, nikah, mandum ka lheueh geuajarkan lé ulama. Begitu pemimpin ulama kita kembali kepada Allah, laju diciptakan bumbu-bumbu baru untuk apa? Seolah-olah Islam mempermudah bagi pengikutnya. Ha? Tergiur pengikut geutanyoe masyarakat Aceh ketika dia melakukan ini, sehingga itentang lé ureueng laén. Contoh mi lôn peugah nyang ka troh Bireuen beuh, nyang ka troh Bireuen. Tueng ie seumbayang mi meutuwah. Tueng ie seumbayang model meunoe mi, nyoe peuduek jaroe, theun ie bak kran, peuduek bak talak. Theun lom, peuduek bak babah. Theun lom, peuduek bak aki, theun lom, peuduek bak aki beulanoe. Ka jeuet. Itanyong lé gob. Gawat that gob Teungku tueng ie seumayang. Islam tidak memberatkan pengikutnya. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara tatueng ie seumayang, saat nyoe ban lheueh taboh beudak siang malam hana meuganggu jih. Ka meuramah. Ideungoe teuh lé ureueng inong nyang galak beukaca, galak beusolek, peulom nyan buet gadôh peutimang-peutimang beudak. Ka keuh jih peungikot phon ju, ikheun ju lé jih, nyan barô beutôi ajaran. Nyang beureuka hana jeulaih-jeulaih di rumoh nyoe, gadôh teuma-teuma. Ka rhah muka troh keunoe keudeh, habéh beudak-beudak kèe nyang kubloe tapi. Ikot teuh peureté-peureté nyan, ka saboh. Óh lheueh nyan lom aliran keudua, nyang nyoe nyang ka troh keunoe bak tanyoe lé tapeugah. Apabila teungoh taseumbayang, iteubiet geuntot, han bateue seumbayang. Nyan ka gawat. Tapi na syarat ipeugah, geuntot bèk raya su. Beucék, beuhaloh, beulagèe meusupet ngon peureudèe trieng iteubiet. Nyan seumbayang aju hana payah reuloh ipeugah awak nyan. Óh lheueh nyan na model barô lom. Meunyoe teungoh seumbayang iteubiet geuntot, han bateue. Pakon? Kareuna geuntot droe teuh. Ma mungken geuntot gob ipinjam punggong tanyoe. Apungoe ju-ju, eunteuk watèe tabantah, watèe tabantah nyan kan, ipeugah ka meulawan. Kon ka meulawan, ikheun ju, awak kah nyan ka geupeurunoe lé ulama awak kah. Watèe ikheun awak kah, sang-sang ka kon lé saboh bansa di nyoe Aceh. Sengaja dicipta lagèe nyoe untuk dibenturkan antara rakyat Aceh itu dengan ulama. Ipeupisah aju geutanyoe, ipeubenci aju kepada ulama. Nyan carông gob, nyoe ka mulai, ka mulai, ka na Bireuen. Jadi kenapa? Pat teupeue droeneuh Teungku? Hai nyang beuet-beuet bak geutanyoe. Ha, na ureueng-ureueng tuha wak-wak teungoh malam, piôh bak balèe. Tayong nyan Teungku na aturan jih meunoe lam Islam. Pat teupeue droeneuh? Droe ku ku-eu langsong deh kutui sumbayang idéh Bireuen meunoe. Berarti ka trok. Nyan aliran sengaja mereka ciptakan. Oleh nyan pemahaman yang mereka tanamkan hari ini bahwa Abu Talib finnar. Nyan tetap taiktikeuet bahwa Abu Talib fil jannah, tamong syurga. Abu Talib nyang hira Nabi. Karena Islam Abu Talib itu bukan Islam zahir, tapi Islam batin yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walau na kitab keudéh, na kitab Jawa nyang ka tuwoe lôn nan, hinan memang jeulaih meutuléh bahwa Abu Talib finnar. Tapi ka lheueh lôn cuba tanyakan kepada ulama tuha, uroe nyoe nyang neukeubah lé Abu Tu, yaitu dua droe ulama, juga mengatakan fil jannah. Nyan bèk salah-salah pemahaman bagi tanyoe. Walau beliau tidak mengikrarkan syahadat dengan lidah, tapi beliau diterima syahadatnya, yaitu syahadat batin. Nyan manteuk nyan jeuet luwah lom jeuet tasampaikan ureueng silôn, cuma nyang keuneuk peugah nyoe. Watèe nyan Rasulullah tinggai bersama Abu Talib. Trok Abu Jahal. Abu Jahal jak peuingat keunan sabe. Jak peugah bak Abu Talib, "Abu Talib, i Muhammad droeneuh ka meutamah-tamah parah ju-ju. Bukankah berulang kali saya sudah sampaikan, Muhammad jangan membuat onar. Gara-gara i Muhammad droeneuh jak dakwah keunoe, jak dakwah keudéh, pasukan kamoe mandum ka abéh jak ikot i Muhammad. Peue buet, peue buet i Muhammad. Lé i kamoe ka hana pernah meukasoe, peue kheun ajaran yang dibawakan oleh keponakan anda. Ha, pakon jih teumé kasoe aliran-aliran kamoe, penyembahan patung Lata, Uzza dan Manat, uroe nyoe ka ipeugah salah lé Muhammad. Bahwa na Tuhan laén nyang wajéb taseumah ipeugah, nyang bernama Allah. Peue ipeugah buet ka i Muhammad. Bulak-balek lôn peuingat ureueng gata, hai Abu Talib dan juga i Muhammad. Tapeugah bak aneuk keumuen gata siat. Meunyoe kamoe ilham deuh, nyoe meutot rumoh-rumoh, mupoh, bahkan terjadi pertumpahan darah inoe. Nyoe meuingat. Abu Talib teumakot geuh, ka pép-pép Abu Jahal. Geuwoe Abu Jahal, geutanyong lé Abu Talib, "Muhammad, tidakkah engkau dengarkan ocehan daripada Abu Jahal? Peue hana tadeungoe gata, hai Muhammad, peue nyang meupép-pép Abu Jahal tanyoe ipeugah? Beutateupeue hai aneuk lôn tapiôh keudéh bèk lé tadakwah gata aneuk meutuwah. Ilôn kon kutam gata dakwah aneuk, tapi apabila ipoh lôn ka tuha aneuk, watèe ipoh gata singoh dikeue lôn, han mungken lôn im, lôn neuk lawan, lôn pih hana mampu untuk lôn lawan, saya tidak punya kekuatan. Tapiôh, hai Muhammad, i gata hinoe tinggai sajan lôn, awaknyan han mungken jak seutôt gata ho laén, jak seutôt keunoe bak lôn, ka pasti lheueh teupuek gata, teuh kèe jih takat sigoe, ka pasti." Geukheun lé Nabi Muhammad, "Han jeuet lôn piôh, ayah." Ya, tetap ayah, ya kan? Karena bang yah, saboh yah dua ngon Abdullah nyan, Abu Talib. Saboh ma. Sehingga itulah kepercayaan, hadirnya kepercayaan Abdul Muttalib untuk neutitip Nabi Muhammad kepada Abu Talib. Maka neukheun lé Abu Talib, "Sayanglah keu lôn Muhammad, lôn ka tuha." Neukheun lé Rasulullah, "Ayah, meunyoe memang dengan adanya lôn hinoe itu membuat kecemasan, ketakutan pada anda, hana peue-peue," kheun Nabi. "Hana peue-peue." Geuteutamong ju dalam Nabi geutanyoe. Meunyoe surah geutanyoe mi, geucok kantong, Geucok ju bajée, saboh-saboh sapeue lé Nabi nyoe pasoe lam kantong, geuteubiet ju. Nabi nyoe hana kheun teupeu. Watée neuteubiet meunan, neueu lé Abu Thalib, "Muhammad, peue lam kantong neuh?" "Bajée, Ayah, dua boh." "Ah, teuneuh jak, ya?" "Kamunoe, Ayah. Meunyoe deungon na lôn hinoe akan membuat kecemasan dan ketakutan pada anda, bah lôn jak mantong. Sabab awaknyan kon beungéh keu droeneuh, beungéh keu lôn. Meunyoe awaknyan beungéh keu lôn, lôn hana hinoe, han beungéh keu droeneuh. Bék seutôt lôn ho laén mantong." Nyang laén ju pikeran, kheun Abu Thalib, "Muhammad, kon, kon, kon meunan, kon meunan. Ci kisah basot, kisah basot lé. Peuduek basot." "Kon meunan, Ayah. Sabab bunoe neupeugah droeneuh yon, teungku ijak ipoh droe-droe neuh." "Hana ipoh! Hai meutuwah hai, lôn peugah bak gata beuh. Sigohlom kakek gata, ayah lôn, menghadap Ilahi, sigohlom saya diberikan wasiat yang luar biasa oleh kakek droeneuh, bahwa jangan sesekali engkau menyia-nyiakan anak meutuwah nyoe, Muhammad nyoe. Akankah hari ini saya biarkan kamu keluar daripada rumah, keluar daripada tanggung jawab saya? Tidak mungkin, wahai Muhammad. Apa nantinya yang harus saya jawab kelak di hadapan orang tua saya? Kembalilah, wahai Muhammad." Boleh betul? Ganti poh droeneuh. "Hana, hana soe poh. Balek. Kuba bajée-bajée beutôi." "Mantong nyoe ipoh, ipoh lôn inoe." "Meusi poh biar beuh." Ya, tiga go ureuëng tuha watée ié sandrong. Nyang bunoe yo. Ya, si poh, si poh. Barang gasoe jeuet jak keunoe Muhammad, tidak ada seorang pun yang dapat menyentuh akan bulumu, wahai Muhammad. Tamong, meubulée jih teupeh. Tamong. Na singoh teungoh duek-duek, rupanya trok lom ceurapée jih. Jahal nyan. Jih peubuet teuma laén. Ijak lom keunan. Teuingat Abu Thalib, aneh lom. Kuah pintoe. Kah lom ko? Putra lom. Kamoe Imam Muhammad meutai dalam. Kamoe kali gago. Gara-gara kah roro kamoe gara roro teuma. Na ka teupeu kah? Nyoe ka kajak lom keunoe pui kah ka minta-minta masalah. Kau nyoe neuk peugét MOU. Ya, dipeugah lé Abu Jahal, dipeugah MOU. Rupanya MOU ideh kon kana. Hinoe ada contoh ideh, tapi laén konsep. Laén-laén konsep. Ideh MOU itawarkan cit. Ijok pangkat, ijok jabatan, ijok moto, dumpeue ijok. Begitu masa Nabi. Geukheun Nabi, lôn kon nyan visi misi lôn. Ha? Visi misi lôn dalam perjuangan nyoe, yaitu saya harus berhasil, harus mendapat teken stempel daripada Allah, yaitu keridaan Allah di atas kinerja saya. Itu yang saya harapkan. Adapun tawaran kalian itu semua materi, hiasan dunia. Bukan itu yang saya butuhkan, kata Rasulullah. Iban cara. Hoi, itu Nabi ulua. Tanyong bak Abu Thalib. Hai Abu Thalib, bukankah anda ingat kepada nabi-nabi sebelumnya, bahwa setiap nabi itu diberikan mukjizat oleh Tuhannya? Maka hari ini, lôn kewalahan Abu Thalib. Ikheun lé Abu Jahal, saya sudah kewalahan. Kenapa? Tiep uroe kupeuingat Muhammad hana ubah. Nyang na pasukan droe kuhabéh ikot Muhammad. Uroe nyoe lôn neuk peugét gencatan senjata atau semacam perundingan lewat penandatanganan MOU, tapi bukan Helsinki. Akhirati, bék akhirati, jahiliyati, jahiliyah. Ka keuh? Neutanyong lé Abu Thalib, "Meunyoe penandatanganan MOU kali nyoe, itu apa yang anda tawarkan?" Neukheun lé Abu Jahal, "Meunoe. Dapatkah Muhammad membuktikan akan kenabiannya? Dia kan mengaku kalau dia adalah utusan Tuhannya yang bernama Allah. Ya kan? Tuhan Muhammad yang wajib taseumah itu Allah, katanya. Ya kan? Berarti kalau dia mengaku sebagai nabi dan rasul, tentunya dia telah diberikan mukjizat oleh Tuhannya, sebagaimana berlaku kepada nabi-nabi sebelumnya." Neukheun lé Abu Thalib, "Cuma nyang peureulée droe keupeue? Hai Muhammad, meunyoe emang droe nabi, dibuktikan bak lôn bahwa droe nabi. Meunyoe droe nabi na mukjizat, toh mukjizat, cit peuleumah bak lôn." Kheun Abu Thalib, "Meunyoe na teuh ék ibuktikan, kiban?" "Hai, meunyoe na ka terbukti. Meunyoe terbukti, ilôn keupeue kuhék-hék that mangkok seumah ata jih. Kuikot Muhammad nyoe." Seunang that Abu Thalib. Sabab memang ulée kudo saboh ceurapée nyang keu nyan saboh nyang puléh-puléh. Asai ka puléh nyan saboh, laén puléh keudroe. Kheun lé Abu Thalib, "Beutôi, beutôi ka ikot aneuk geumo lôn." "Hai beutôi. Tapi dia harus terlebih dahulu membuktikan itu mukjizat seorang kenabian. Ci buktikan ilée." Neujak Nabi geutanyoe dua langkah. Geutanyong langsong bak Abu Jahal, "Apa yang anda butuhkan? Peue nyang droe keupeureulee peue?" Neukheun lé Abu Jahal, "Teuh wét, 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 wét. Di eu aneuk batée sineuk. Nyan lagée bak gayong. Nyoe pot bungong nyoe, mi keunoe ni. Nyan. Aneuk batée raya tu." Itimoh teuakai Abu Jahal, ikheun bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, kalau memang anda seorang nabi, buktikan mukjizat anda lewat batu ini. Nyoe batée nyoe." Kheun lé Nabi geutanyoe, "Ada apa dengan batu ini?" "Ci peutimoh bak kayée sibak lam batée nyoe, hai Muhammad." Kheun Abu Talib, "Kamu mangkah lé. Sidroe kudub noe ka tuha gohlom kutumpok, sidroe kuna bak kayée lam batée, keucuali di batée timoh." Tapi hana geupeugah meunan lé Abu Talib, lôn peugah nyang tanyong. Batée timoh keu meunan teuplah batée, itimoh bak kayée. Peue bak? Bak lam batée. Berarti batée itimoh. Maka na lam batée timoh ibireuen. Tapi hana geupeugah nyan. Kheun Abu Talib, "Pinoe ka umu lôn gohlom peureunah ku na bak kayée itimoh lam batée, ka bèk ka peureunah-peureunah masalah ka." Kheun lé Abu Jahal, "Abu Talib, yang namanya mukjizat itu tidak bisa diterima oleh nalar." Teuneuk peukab mukjizat yang diberikan kepada Nabi dan Rasul, karena Abu Jahal nyan dasar ureueng carông. Carông Abu Jahal nyan, dudoe ikleb. Ya, ikleb gara-gara meunoe, kita kan ada sifat ego, ya. Tateupeue kebenaran itu ada pada Muhammad. Cuman ka leupah ôk-ôk idéh peugah Muhammad. Hana beutôi, i Muhammad nyan aneuk yatim, hana mungken ka leupah ôk-ôk. Kalau memang nanti pada nantinya dibenarkan oleh Abu Jahal, ka itrom lé aneuk buah hai. Makanya payah peuteum prinsip, nyang keu ego. Nyan meunyoe ngon mukjizat jeuet. Tapi meunyoe ngon akal-akalan itu tidak diterima. Tiang item nyan. Maka Abu Talib timoh keraguan geuh. Ék jeuet, ék nyoe, ék nyoe. Seketika Rasulullah dihampiri oleh malaikat Jibril. Troh malaikat Jibril inan neubi saleuem kepada Nabi geutanyoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam Jibril." Troh keunoe. Peue nan yue jak lé Allah? Nyoe Allah yue jak keunoe, yue kirém saleuem keu droeneuh. Dan Allah neuyue peugah bak droeneuh, bèk ragu Muhammad. Bèk patah seumangat gata bahwa apa yang akan terjadi pada hari ini, itu terlebih dulu awai that meutuléh lam ileumèe Allah. Nyan garang Nabi. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, neupeugah lé Allah, isyarahkan tanganmu pada batu itu." Taisyarah batée jaroe gata bak batée nyang itunyok lé Abu Jahal. Seketika Rasulullah neutunyok ateueh batée nyan. Keunoe deungon ateueh batée nyan. Ngat jeuet tabuktikan, maksud lôn meunan. Jadi, hi keudéh sang-sang lagée lam teungoh lam ceurita nyan nyoe. Keunoe deungon. Geutunyok lé Nabi nyoe. Pah! Gah! Diteubiet sibak bak kayée. Lagée nyan geutunyok, geukheun lé Jibril, "Isyarahkan tangan anda." Keudéh deungon, keudéh deungon. Nabi geutanyoe geupeuék ju-ju jaroe. Neukheun lé Jibril, "Ka jeuet nyan ya Rasulullah." Geupeuleueh. Andai kata hana geupeuleueh-peuleueh, ka keukeudéh pok awan keudéh. Banyak. Itu mukjizat diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ka jeuet. Abu Jahal nyang keutiga ngon geupeuék jaroe Nabi, lagée droe tanyoe. Ya kan, mandum meunan, ya kan, namanya satu keunikan. Ya, pasti tahu dia ni. Tahu. Geukheun lé Abu Talib, "Hai, bèk tahu. Kita mau la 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 bah ka." Kan, jeuet. Enggak lu buah ka mayang aneuk keumulông nampu teupeu ka. Nyang ka tu Abu Talib ju. Oh, mayang aneuk keumulông ka. Nyan tengok lé geupeugah. Apabila mampu dibuktikan oleh Muhammad, kamu siap ikut Muhammad. Kon, hai, siap, tapi gohlom nyoe. Nyan, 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 kan, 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 Kon, meusti jih meunoe. Nyan, itu kan Muhammad sudah mampu membuktikan bahwa jeuet teuplah batée, itimoh batée. Selanjutnya, ya, rupanya selanjutnya. Mampu lah. Peugah bak Muhammad, yue peutamong lom bak kayée nyang basat, yue peukab lom batée nyang basat. Kheun lé Abu Talib, "Ka mau ulo-ulo that, peue kutampa ka teuka." Ban dari phon nyoe ka peugah bunoe, peutimah, peutamong. Nyoe peue bèk galak kah kayu, phon kayu peutimah. Ai hana puah kah, ka peutamong lom. Nyang tateupeue peue kayu puah-puah batée lom, kupoh batée-batée tulée keuci keuteuka. Ka icah Abu Talib nyoe. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, Allah berpesan, isyarahkan kembali tanganmu, wahai Muhammad, daripada pucôk bak kayée deh, peutreun u yup." Neupeutunyok lé Nabi geutanyoe. Keudéh lom ngieng. Abak tra bunoe meutai deh nyoe. Plup, itamong batat. Teupeukab lom batée nyan. Abu Talib ka gantang. Kiban? Kayu peutimah, berhasil. Kayu peutamong, berhasil. Kiban? Ikot Muhammad lom han. Ibalek keu iplueng Abu Jahal budok nyan. Iplueng ngon teuga keu Abu Thalib. "Hai, hai, hai, ho kaplueng ilée kah? Ka beureh Abu Thalib beuh, ka beureh. Ka kupatéh Muhammad droeneuh, ubena tukang sihé Muhammad boi sa." Kok kuraja ureueng. Nyan taneuk peugah pu, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah ka geustempel maté hati mereka sehingga menolak akan kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tersebut dalam Al-Quran, "Innalladzina kafaru sawaun alaihim." Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja bagi mereka. Peue apabila trok dalil, trok bukti tentang kebenaran agama, tentang kebenaran nabi-nabinya, atau ayat-ayat Al-Quran, sama saja bagi mereka, sawaun alaihim, yang mereka tetap la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Maka inilah ancaman bagi geutanyoe yang berada pada posisi hati yang mati. Tapelajari geutanyoe ureueng chik nyang meutuah yang berbahagia, kita tanamkan, bersihkan hati, jangan saling mendengki. Brok-brok hati, brok perasaan, hino sabe-sabe droe teuh. Apa yang tidak berkenan pada pandangan kita, umpamanya, datangi mereka. Tanyakan kepada mereka, "Nyoe pakon meunoe Teungku meutuah? Ilôn watée lôn kalon sang meunoe goe." "Oh, kon nyak, droeneuh ngieng meunan, padahai nyang lôn rasakan." Luar biasa ureueng uroe malam lôn han teuôt bu ku. Watée kuingat, sidroe manök lôn sang lôn ureueng kaya, leubeh harta atau sebagainya. Maka semua itu perlu klarifikasi atau datangi tabayun kepada pihak yang terkait supaya tidak mengotori hati geutanyoe. Teuh kalon sigoe-goe Pak Geuchik gaki Honda baru nyang pi baik lhap roh nyoe. Pak Geuchik gaki Honda baru, duek juba keudè tapeugah bak nyoe. Na can Pak Geuchik nyoe bloe-bloe Honda baru roh. Keu jalok péng-péng gampông nyang meurusa ka bloe Honda nyan. Kap lé, tanyoe kan, tanyoe masyarakat ini tolong dijaga. Umpamanya di taeu Pak Geuchik atau Teungku Imum gaki Honda baru, buet han teupeu dan pane Honda. Nyan ka urusan tanyoe yang pertama. Yang pertama ka urusan tanyoe. Yang kedua, apa salahnya? Itu kan diajari oleh Rasulullah, kita datangi mereka. Jak bak Teungku Imum, jak bak Pak Geuchik nyan, "Assalamualaikum Teungku Imum." Pak Geuchik, "Assalamualaikum." "Salam." Meunoe Pak Geuchik kan? Hai, roh keu bak dakwah cit kudeungoe malam nyan. Peugah geujak tanyong, asai hana paih pikeran, hana paih até, geujak tanyong. Nyoe kujak kutanyong. Mampu ngon dia? Kan ku baroe kan dong na baroe droe ni. Kèe beuklam kon han teungoh ku. Mang keupeue han teungoh kah mang kèe dong na? Nyang keutinggai kupike-pike, pat neucok péng droe. Keu lé Teungku Imum Pak Geuchik, mantong lôn cok péng keupeue ka teumike kah. Keu maksud jih meunoe, droeneuh pat neucok péng, meuteumé mupat ikèe pih kucok meunan. Nanti bèk neucok droeneuh mantong lah. Keu lé Teungku Imum, nyang berarti Honda nyang kubloe nyan dua ngon Pak Geuchik kan, na bonus. Bonus. Karena na teuingat keu aneuk miet muda nyang gampông tanyoe ini jak blah deh berusaha. Nyan ka hana KTP jih, gohlom wajéb peugah KTP. Usahakan lewat lôn dua. Peuleupah jih, ka leupah di Malaysia. Ikeureuja ureueng ka na lapan boh pintoe keudè jih. Itelepon awak lôn, ineuk bi hadiah sigoe-goe peugah. Mai kamoe hana meulakèe pih. Ijok rupanya péng kamoe 50 juta. Bloe ju Honda dua boh saboh saboh beuhi lom. Atau awak nyoe kirém di tadi. Oh ya Allah, Pak Geuchik, lakèe meu'ah Pak Geuchik beuh. Sebab teumpat kukheun-kheun meunoe idéh keu droeneuh, peugah droeneuh pabéh péng gampông, péng gampông bloe, droeneuh Teungku Imum péng nyan. Nyan neupeumeu'ah kamoe. Kan indah. Kalau dalam kehidupan kita lahirkan yang demikian, hana lé pertikaian, permusuhan hana lé, beungéh meudendam nyoe hana lé, lam gampông ka beureuséh mandum. Inilah nyang lagèe nyoe nyang geuciptakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian halnya para pemuda. Geutanyoe kompak dalam hal untuk tapeugöt saboh syiar, taperingati hari lahirnya Baginda Nabi. Ka tatem kompak dalam hal tapeugöt tenda, tapeugöt panggong, dan tatem kerjasama dari segi keamanan, segalanya. Itu sudah bagus. Tapi alangkah bagusnya, leubeh göt lom kiban cara lheueh maulid nyoe keukompakan pemuda bèk sampai reuloh. Beulagèe sot. Kiban teuh, neuatur acara maulid, neuatur acara dakwah, sukses berjalan dengan kehendak Allah. Kenapa? Karena ketulusan geutanyoe dalam tapeugöt syiar nyoe memang ikhlas teuh. Maka geuwujudkan oleh Allah. Demikian 'oh lheueh maulid singoh, satukan para pemuda, ramaikan tempat-tempat ibadah. Terutama sekali yaitu pada hari Jumat. Uroe Jumat nyan rayeuk that-that pahala. Uroe Jumat lumpah raya pahala. Tanyoe nyang agam-agam, tanyoe nyang agam-agam, meunyoe peureulèe pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kata Rasulullah, datanglah ke masjid lebih awal, begitu sampai ke dalam masjid, niat iktikaf jangan lupa, selanjutnya bacakan salawat untukku, kata Rasulullah, dengan nada atau bunyi kalimat salawat. "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." Bacakan 80 goe, kata Rasulullah. Lagée nyan tabaca 80 goe, langsung Allah geupeurintahkan kepada malaikat, yaitu geuyue hapus ubena dosa geutanyoe. Sampai kapan? 80 goe balasan Allah, ampunan dosa 80 tahun lamanya. Luar biasa. Óh lheueh nyan, uroe Jumat nyoe meunyoe neuteupeue hana bak umat-umat nyang laén, nyang na cit bak umat Nabi Muhammad, nyan cukup istimewa geuberikan oleh Allah. Kan suatu ketika Nabi Allah Musa kan neuék ateueh bukét. Ya, neuék ateueh bukét. Timbul perasaan Nabi Musa bahwa daripada kalangan manusia hana lé ureuëng nyang alim, droeneuh nyan ahli ibadah, sehingga ditegur oleh Allah. Geutegur oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Nabi Allah Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, ék lom bacut teuk ateueh bukét nyan, Musa." "Gét, ya Allah." Neuék lom. Sigoe teuk Musa, geuék lom. "Peue na dikeue gata, Musa?" "Aneuëk batée raya saboh." Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, aneuëk batée, ya Allah." "Hantamkan tongkatmu pada batu itu, wahai Musa." Pam! Teuplah dua. "Ya Allah, asoe batée, batée." "Péh lom, Musa." Geupéh lom. Pam! Teuplah lom. Batée lom. "Musa, péh sigoe teuk." Pam! Di dalam na sidroe seusosok manusia nyang teungoh geuduek geuzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neutanyong lé Allah, "Siapa dia, wahai Tuhanku?" "Musa, kamu tanyakan sendiri kepada dia." Neujak Nabi Musa, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." "Waalaikumsalam." Teukeujot Nabi Musa, "Udeb kah? Ureuëng droeneuh?" "Ureuëng. Meupajan ka inan droeneuh?" "Lôn hana treb nyoe, hana treb." "Dit na treb?" "700 thon lôn hinoe ka." "Hah? Subhanallah, 700 thon inan? Mampu neupeugét?" "Hana kupeugét sapeue, ilôn inoe kumeuratéb sumbayang, kumeuratéb sumbayang, kumeuratéb sumbayang, 24 jeuem dalam meuratéb, dalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala." 750 thon. Treb ya. Sedangkan lôn, nyan jan na pajoh. Meunan pun pajoh. Lôn pajoh-pajoh kalimah inoe. Ngon kalimah Allah lôn geupeutroe lé Allah inoe, hana lôn pajoh makanan, senantiasa saya beribadat kepada Allah. Luar biasa. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, peue nyoe? Rayeuk that goe 750 thon. Hinoe jiibadat 750 thon, ya Allah. Rayeuk that pahala, ya Allah. Neubi keu lôn saboh amalan, ya Allah, ataupun ayat-ayat turunkan kepada saya, ya Allah, ketika saya amalkan, itu pahalanya Engkau imbangi dengan ibadat dia selama 750 tahun." Neukheun lé Allah, "Hana, Musa. Hana amalan nyang dapat mengimbangi pahala ibadat hamba Lôn nyang 750 thon." "Meukiban cara, ya Allah? Ilôn hawa lôn beulagée nyan, tapi sang hai, karena lôn tugas neusuruhkan syariat. Kiban cara, ya Allah?" "Singoh," kata Allah, "singoh atra nyoe akan Lôn jok kepada umat Nabi akhir zaman, umatnya kekasihku Muhammad bin Abdullah, kepada umatnya akan Lôn jok pahala nyoe melalui sembahyang pada hari Jumat," geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu wajéb salat Jumat bak umat Nabi geutanyoe Muhammad, pahala sigoe tajak bak Jumat, dek na pahala lagée geuibadat 750 thon oleh sidroe hamba Allah di dalam batée. Luar rayeuk dan luar biasa. Maka jangan buang-buang kesempatan, wahai pemuda, buktikan kekompakan kalian dalam mensyiarkan agama Allah. Artinya, selesai daripada perayaan hari Maulid Nabi, enteuk geutanyoe beuteutap kompak, baik malam pengajian ataupun bak uroe Jumat. Kita buktikan. Kepada siapa kita buktikan? Buktikanlah kepada diri kita sendiri dan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bék sampai reutak kekompakan. Mari sama-sama kita jaga kekompakan, baik dalam gampông-gampông, tingkat kecamatan, kabupaten, bahkan sampai tingkat daerah. Nyoe daerah, daerah mantong, pusat bah urusan droe. Sabab hana treb lé pusat Jakarta nyan memang akan ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala karena sudah banyak kali kesalahan mereka lakukan, seolah-olah memang sengaja mengolok-olok agama Allah Subhanahu wa Taala. Dak-dak jeuet bak bangsa lôn di Aceh bék lé na ureuëng ulok-ulok kepada agama. Ha, mari sama-sama kita jaga kerukunan, ha, ataupun persatuan geutanyoe. Bék lé saléng meukheun-kheun, bék lé mupake bangsa lôn. Nyang hana paih telepon lakée meurumpok, peupah tanyoe. Sehingga terjaga geutanyoe bandum ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Mudah-mudahan apabila Allah marah, bék lé marah keupada geutanyoe ureuëng Bireuen atau umumnya ureuëng Aceh, bék lé beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian meunyoe pun geubri banjir lé Allah, tameulakée mudah-mudahan banjir nyan beumeurupakan rahmat, bék meurupakan laknat. Nyan sabe-sabe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada bandum pendengar nyang ka trok keunoe deungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan dalam penyampaian terdapat hikmah dan manfaat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ketika dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa dari ulôn tuan dalam menyampaikan, kepada bandum pendengar lôn tuan lakée maah, beureh that-that maah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.